Jangan lupa like, komen, dan subscribe channel YouTube TVRI Bengkulu, serta nyalakan lonceng notifikasinya. Pemirsa, peternak sapi dan kerbau di Bengkulu Tengah diimbau waspada penyakit ngorok, mengingat kasus yang terjadi mencapai 700-an kasus. Selain itu, stok obat di Dinas Pertanian juga kosong. Sebanyak 700-an kasus ngorok terjadi di wilayah Bengkulu Tengah pada ternak sapi dan kerbau. Kasus terakhir terjadi pada 2 pekan lalu, yakni di Desa Kembang Ayun, Kecamatan Pondok Kelapa. Kasus ini sebelumnya juga terjadi di Kecamatan Talang 4, Semidang Lagan, Karangtinggi, Pematang 3, dan Pondok Kubang. Subkor Produksi dan Pembibitan Ternak Dinas Pertanian Bengkulu Tengah, Yuyun Feni, mengungkapkan, kasus terjadi lantaran peredaran ternak yang belum mendapatkan pengawasan dan mengantongi surat keterangan kesehatan hewan ternak. Untuk penyakit SE di Bengkulu Tengah sudah banyak mewabah ya Pak ya, sudah sekitar 700 ekor mungkin sudah terkena wabah. Itu dari beberapa desa, ada beberapa kecamatan yang sudah kena, itu Talang 4, ada beberapa desa, Pulau Panggung, Desa Jumat, PUT, di Semidang Lagan juga ada beberapa desa. Kemudian untuk Pondok Kelapa juga sudah ada yang terkena, terutama Abu Sakim, itu yang paling banyak di Abu Sakim. Mungkin itu aja Pak. Terakhir berapa minggu yang terkena itu? Kasus terakhir gitu? Sekitar 2 minggu yang lalu udah masuk juga. Para peternak dihimbau waspada saat membeli hewan ternak dan menjaga kesehatan hewan mereka, lantaran stok obat juga masih kosong. Dari Kabupaten Bengkulu Tengah, Dedi Irawan, TVRI Bengkulu melaporkan.